Joto no lamchok sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe. Aini mung khe Dobin Chongpring se. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh haktor. Tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe Solingta Subdivision, LTB Longtrai Valley, Dolai Tripura, Mongang Toima region bai khe tuithe omo. Tini yo Moyol Chowdhury no smai tang ri ye yachaoh rimo ni panda. Tini yo Solingta ni thumnouh ktor wo souhphai ye, bodei khe ye joto narwai phai ye, brang ni konna wo rsa rao waisinglai ye smai tanglai ou. Mami hing khe para no tui ye, Moyol no tui ye, kaham hamya wo jati yo drao ye tonglai nai ni baoh panda wo Moyol Chowdhury ma songlai phi ou. Bo Moyol Chowdhury songmo smai tanglaimo no raisanchiti paithe jora wo nai ye tong di. Bru Social Moyol Chowdhury smai tangmani panda wo tini আমাদের মনু কেন্দ্রের, মনু সলিতা কেন্দ্রের এমডিসি মহাশয় এবং উপস্থিত আছেন মনু কেন্দ্রের এমডিসি মহোদয় হংস কুমার ত্রিপুরা, আপনাকে সকলকে আমার আন্তরিক অভিনন্দন ও ভালোবাসা জ্ঞাপন করি। কেননা আজকে এই দিনে তাদেরকে আমি উপস্থিত পেয়ে অসংখ্য ধন্য বলে মনে করি। Sri Janjani mung salai di nang. Thana ro khe pah jomani se mo ba, thana khongdouh ni chini somaj, Bru rao ni Moyol Chudri ong ye smai tangha Bosomoti ni sahka bahcha ye ang no, chung no snamnai Isor no duai la ye sal tal, takhu mkhu, houhgra zagra, joto ni buskang wo bahcha ye smai ordei ktung, akhe hloungtui bu kraohma no si ye no, bo chini Bru somaj ni achar bichar no ang Moyol Chudri ong ye Bru ni achar bichar no tui ye tongnai hing ye no khakchang ye yachaoh la ha, joto no khlum ha. Chini ain. Bo ye kuno bono are khe ye romcheh phoncheh jaya, Moyol Chudri chung se thongsa ri ou, chung se brao no khakchangma khe ri ou, brao no chung boro dunia siya pho chung se tuidul nai, bo ye takhu rao khu rao, tini bo Moyol Chudri uaini ma bsing yo, brao no chung Chudri karbari song ha, chung khakchang ou, blung ha se tau tai le proja ha se tai sa di, chung proja tongmo se brao Moyol Chudri ma chá ou, chung vote rimo bai se chung chá ou. Akhe pho khe selected, takhe elected bai chung ri ha. Tobo elected pho chung brao no khakchangmo bai ri ha. Tini ang phaiyong Dormepha, bo khe aini ang bai na ha, matang Omorpha, bo khe Nepal phi na, bo khe tui chong ni, brao pho bahan no ni khomata se. Chung khe taoh wo ang ro chini BSU ni Morgang Toima region ni ang purbe onek tini yo tudi chá ye, taklai ang rani 45 bosor, 45 bosor ba kaha ang rani chá ye. Bo matang tudi chámo. Boyos khe bai ni 75 bosor tole chá. Bai ye ang buskang no ang no ri di hama ja ja mai ya, ang bura ong ja hing ye, aini Omorpha president BSU ni no bung no ang kuija ye ang no utro khe ya ja pho. Lasi ya hing ye, aini takhu Dormepha no bung no ri ou ang. Bai ye, takhu rao, bung, jono to chung khakchang ri ha, tini yo asuh jora salai ye, aini takhu khung no hangcha sapa tongnai rao no, tini aini takhu bongso rao no, aini thai se, aini thai thaoh kaha rao no khlumo. Ang kintu kuno dino thana bina ta khalai pai di, hoito chung na kintu tai ST poisa de murder rao, rape case rao le chung mai ya phung mai nai, bo kau te a te ham se le, sa pha kau, nurimo pha kau le chung para lo pai ri ya. Ba ye, tre bisi san thanng ya, sa khe bo kau bangma tre tongmai ou, samai ou, sasi ya, ho kiti kau le pai nai ha, 10 ta si ya, chot ma chung 12 ta se meeting suma khe ou, tini lasi ta 2 ta kaha, kanai ha. Ba ye, ho kiti kau le pai nai, asuh jora sa ye, aini takhu khu, aini tini saohbaha no, joto no khaphang khakchangma ri ye, abo kau tong ya phai ye, ang, aini kau no, tini BSU ni ang ro, Murgaon Tema ni region ni ang ekjon. Khakchang ha, joto Rajaha ni Khupo channel nai ye tongnai rao no, tre video kta mai sa nai ba panda wo nang krung ye tong di. Akhe bo channel no kta ong khe nang subscribe, share khe nai ba panda wo